Rimchaksoa sakantikon ia angni channel-ona. Da·alode anga na·simang baksa hair conditioner-ko Modiponni bijakniko tarina gita am·enga. A·palchiniko anga a·kahani gimin anga iako name dake su·sranggeming, iako chonchone rakchongchongeming anga iako bitgen. Mitam manderangde iako bitja, gittingan jeteming uni bitchiko jakkalaia. Indiba anga ia Modipon bijakkode anga an·tangde ru·utkale done jakkalna sikani gimin rite jakkalgen. Iako anga ritahon iana anga uchi glass-sa, bala glass-sa atarangko on·e anga ino ritenga. Neming iako minit 10 ba una batede, minit 10-na batede ritnabe, minit 6 ba minit 10-rangsan ritaibo. Aro jensalo ia somai ong·ahode iko ka·sinateming container-rango done jakkalna gita man·aigen. Dake ia angni video-na na·simang saoba skanggipa re·bagenchim ong·a ong·ode, like, subscribe ka·kuja ong·ode, subscribe ka·bo, ba like ka·bo, aro share ka·bo, aro notification button-rangkoba sikdepbo, jedakode gitalgipa video-rangko nikna gita man·gen. Aro ia hair conditioner-ara mai dakgipa ong·achim, ia hair conditioner-ara vitamin-an bang·gipa ong·a, jekai vitamin A, C, E, K aro B bang·ani gimin knina bilongen nama. Aro iako maike jakkalgen, iako an·ching knio walo nonge chusina gita man·aigen, kni ja·tingo aro kni bon·eba nongna gita man·aigen, kni gimikkoba. Iani saloba nonge jakkalna gita man·aigen iako, aro iani namnikgenchim ong·ade torangkoba on·dapeming jakkalna gita man·aigen. Gimin iara bilongen namgipa hair conditioner ong·a, kni chata, aro knini problems-rangko solve ka·a, aro result-rangkoba nika, aro bang·arangni iano conditioner-ni, ia papaini ba Modipon bijakni bitchiko jakkale knini chatgiparangni bang·a experience-rangko manderang on·a, uni gimin anga na·simang baksa iako share ka·a. Na·simang mitai namnikgenchim ong·ode angni video-ko like ka·bo, share ka·bo, aro subscribe ka·bo, sakantikon mitela.